Que vuelve a iniciar la segunda parte como ya lo hizo en la primera, golpeando.